Exil de star. Jamie plus Paris, on court partout ça mes nuits, je vois trop de gens, je me fous de leur vie, chante Thomas Dutronc dans le titre qu'il a rendu célèbre, Jamie plus Paris. Une chanson qui résonne aujourd'hui bien différemment, après la pandémie de Covid-19 qui a forcé certains urbains à reconsidérer leur environnement. À l'image de l'auteur de la chanson qui réside désormais en Corse, près de son père Jacques, beaucoup de célébrités ont pris l'initiative de quitter la capitale. L'île de beauté a séduit pas mal de stars, qu'elles en soient originaires comme Alizé, ou Jennifer, ou qu'elles soient tombées amoureuses de ses charmes, comme Christine Bravo, elles sont nombreuses à avoir opté pour la Corse. D'autres ont souhaité découvrir la pleine campagne, en restant près de la capitale pour pouvoir exercer leurs activités professionnelles. Stéphane Bern, Alex Lutz, Pierre Ninet, ou Muriel Robin ont choisi l'option court trajet, pour ne pas s'isoler des opportunités artistiques. Sophie Marceau, Julien Doré, Jennifer. Ils ont quitté Paris, changé complètement de vie comme Frédéric Becbédé ou Alessandra Sublet pour certaines célébrités. Quitter la capitale correspond à un changement radical de vie. Michel Sardou par exemple, à 77 ans, a annoncé dans une interview publiée par Le Parisien le 13 mars 2024, sa décision de mettre fin à sa carrière musicale et de quitter Paris. Il a vendu son appartement dans la capitale et sa maison en Normandie pour s'installer dans le Midi, cherchant calme et repos après une longue et fatigante tournée d'adieu. Pour Fanny Agostini ou Lucie Lucas, le défi était aussi d'apprendre l'agriculture, de vivre de ses fruits et légumes, ou simplement de vivre en accord avec ses principes comme Alexandra Rosenfeld et son compagnon Hugo Clément, écologiste militant. Julien Doré, Laura Smet, Frédéric Becbédé, Jarry, Asley Sanodra Sublet ou encore Hélène de Fougerolles ont souhaité, eux, quitter le tourbillon parisien pour s'éloigner du show business. Au contraire de Sophie Marceau ou de Natacha Saint-Pierre, qui ont, elles, quitté la capitale, par amour avec plus ou moins de succès. Crédit photo, Coadic Guirec.